Nk'uko igihugu cyacu cy'u Burundi cyamaze gufata umugenzo w'uko iminsi yose ya gatandatu bama bazindukira mu bikorwa by'iterambere rusange, mu ntara ya Gitega igenekerezo rya 13 Ruhuhuma umwaka wa 2021, abenegihugu bo mu gisagara ca Gitega bari kumwe n'abajejwe umutekano basanzwe barangurira imirimo yabo mu ntara ya Gitega bazindukiye mu bikorwa by'iterambere kubandanya gukwiza ibisabwa n'amategeko kugira ngo ikibuga c'umupira w'amaguru co mu ntara ya Gitega, Stade Ingoma, kugira ngo kize gishobore kwakira inkino mpuzamakungu, nk'uko nyakubahwa Mustanteri arongoye komine Gitega yabibwiye abari aho bubatse cabine aho abamenyesha makuru bazoba bari mu gihe hazoba hariko harabera inkino kuri ico kibuga. Reka dukurikire ijambo nyakubahwa arongoye komine ya Gitega yashikirije abari bitavye ivyo bikorwa rusange. Nyakubahwa Buramatari wacu murongoye nziza ya Gitega, ba nyakubahwa ndongozi mu nzego z'umutekano, ba nyakubahwa mugena intwaro muri kuri chef de zone urbaine n'abandi barongoye ama quartier, bene igihugu mwese mwitavye bino bikorwa, tugira amahoro. Nagomba mfate kano kanya kugira ngo bwa mbere ntange nshimira muri mwese mwitavye bino bikorwa twabatumiwemwo, ibikorwa rusangi. Murabona ko duhejeje kugira dalle y'aka ga cabine kazokoreshejwamo abamenyeshamakuru, kuko twabisabwe n'ishyirahamwe mpuzamakungu ry'umupira w'amaguru, kugira ngo dukwize ibisabwa dushobore kwakira natwe inkino mpuzamakungu, kandi tukaba tubona ko bigenda neza. Si irya mbere mukorera hano, muba mwashyigikira ibikorwa bibera hano n'ibindi bikorwa tubatumira ko aha muri komine yacu. Nagomba rero ndabashimire cyane, nshimira na cyane cyane nyakubahwa Buramatari, abashingamateka n'abakenguzamateka badasiba gushyigikira ibikorwa muri komine yacu. Mubifashe rero mwese mutikomera amashyi menshi cyane. Inzego z'umutekano turazishimira by'umwihariko, nabo nyene ntibasiba na rimwe ati, kandi murabona ari benshi cyane. Se nkaca mboneraho no gukebura abenegihugu. Turabona yuko ngaha tugomba gusumira n'inzego z'umutekano. Twicabuke rero, tuze turaza turi benshi dushyigikire ibikorwa. Turazi yuko n'ivyo mu ma quartier atandukanye ariko harabera ibikorwa nk'ibi. Kumbure abatatunganije ibikorwa mu ma quartier, iyo haturiye ibikorwa mu kibanza rusange nk'iki, ni byiza yuko mudufasha indongozi, abenegihugu murongowe bakavyitaba ku rugero ruhagije. Ibikorwa rero turakomera ngaha, murabona ko birangiye. Turiko turaba bigenze bifise umwete mwinshi cyane, ariko ntitugomba no kubaronsa cyane kuko turacyabakeneye, tuba tubikora mbere no guca ndabatumirira abona akanya badafatiriwe cyane. Hari igikorwa komini kirarangura, mugize iminsi mubona ko turiko turasana ibarabara. Hari igikorwa turiko turakorwa uyu munsi cyo kugira bétonnage aha muri rond-point hajya imbere kwa Koja. Abo baba bafise akanya rero mudufashe tse tugenda dufashe abafundi bariko barakora, kugira ngo turabe ko twora tuhahejeje, kuko murazi nuko bama bivuze betonirara bari dusavye rero tuze kubagira abavura. Abo baba bafise akanya cyo twaca naho nyene tuce tumakura n'akanya gatoya. Hama mwumvise yuko nyakubahwa Buramatari yadutumiye ibikorwa ku ndwiza byo kugira dalle hajya kuri kaminuza y'ubuhinga itankoma. Tuba turabararika rero ko muri tugeze tunabibutse kuko twaba tubikora, mugabo kuwa gatandatu uza tuzokorera kuri IPG, kandi hazoba hari ibikorwa byinshi cyane bisaba ko tweza turi benshi kuruta ngaha. Ikindi nacyo subira kubatumirira, kuko twama twitanga mu iterambere kugira ngo iyi stade yacu turabe ko tuyibaheza. Tuteze gushyigikira n'ibikorwa bihabera ejo guhera uno munsi, reka n'ejo nyene numvise inkino zihari kandi inkino zihambaye cane. Tuba tubatubwira yuko umunyagitega wese, urabona hano ko rero Gitega bafise umwanya, azoze gushyigikira ziriya nkino iz'urwego munsi n'urw'ejo, kugira ngo n'abakinnyi bacu bame tubatera intege kandi tubashyigikira mu buryo butandukanye. Rero ntabwo tujya bifuriza kugira umunsi mwiza wo kururanirwa mu byanyu no mu wanyu. Imana ibandanye ibakirira amagara meza, mbandanye biteza imbere, muteza imbere na komine yacu. Murakoze, Imana ibahezagire. Nk'uko mwavyumvise yari yabisavye, ibikorwa rusange ntivyarangiriye kuri stade Ingoma gusa, barahavuye barafasha na cacana bariko barasanura ibarabara ryaho bita kwa Koca. Ibikorwa rusange byo kuri iyo tariki biraheza biranguka uko binarangirira aha. Bakunzi ba Sun Stars TV, reka tubashimire, tunabibutsa kugira subscribe, share na comment ku biganiro twama tubakorera na Gahwane. Sunny Stars.